Namahan, Om Namahan, Om Namahan, Om Namahan, Om Hakamahan, Om Virupudemahan, Om Paramatmahan, Om Paradvijayamahan, Om Nirgunamahan, Om Kesayamahan, Om Paradvamahan, Om Parasmiramahan, Om Satyagrahamahan, Om Lakshmi Sumanahan, Om Sarvapamahan, Om Tiramahan, Om Pradavagamahan, Om Sri Lakshmi Nrsimhabrahmane Namo Namahan, Nana Pushpaka Priyamim, Om Shantakaram Krishen Putanaputresham, Vishwakaram Yutsumevam Nutupangam, Lakshmikantam Kavalirujayamyam, Vande Vishnu Lokenathan, Om Sri Mahalakshmi Devadahan, Om Sri Rim Sri Gamle Kamlali Sri Vedan, Sri Rim Sri Mahalakshmi Namahan, Om Rudya Namahan, Om Vidya Namahan, Om Vidya Namahan, Om Sarvabodhita Namahan, Om Siddha Namahan, Om Vibhodya Namahan, Om Sarvya Namahan, Om Paramatmaya Namahan, Om Vajaya Namahan, Om Padmaraya Namahan, Om Padmaya Namahan, Om Sujaya Namahan, Om Swahaya Namahan, Om Swadhaya Namahan, Om Dhanyaya Namahan, Om Viranyaya Namahan, Om Lakshmaya Namahan, Om Nityapushaya Namahan, Om Vipavaliya Namahan, Om Anityaya Namahan, Om Nityaya Namahan, Om Deeptaya Namahan, Om Vasudaya Namahan, Om Vasudharine Namahan, Om Kamalaya Namahan, Om Kantaya Namahan, Om Kamakshaya Namahan, Om Prodhampaya Namahan, Om Anukurdaya Namahan, Om Bhujaya Namahan, Om Anagaya Namahan, Om Madhurlamaya Namahan, Om Ashokaya Namahan, Om Pradaya Namahan, Om Deeptaya Namahan, Om Lokashoka Vinashiniya Namahan, Om Dhanurya Namahan, Om Karunaya Namahan, Om Lokamatya Namahan, Om Padmapriya Namahan, Om Padmabhasraya Namahan, Om Padmakshaya Namahan, Om Padmasundariya Namahan, Om Padmabhuvaya Namahan, Om Padmamukhya Namahan, Om Padmanabhapriya Namahan, Om Ramaya Namahan, Om Padmamadharaya Namahan, Om Devya Namahan, Om Padminya Namahan, Om Padmagandhanya Namahan, Om Punyagandhaya Namahan, Om Suprasannaya Namahan, Om Prasarabhaya Namahan, Om Prabhaya Namahan, Om Chandravadana Namahan, Om Chandra Namahan, Om Chandrasodariya Namahan, Om Chandrapuja Namahan, Om Chandralopa Namahan, Om Indra Namahan, Om Indrashekhara Namahan, Om Mahanayani Namahan, Om Pushte Namahan, Om Shivaya Namahan, Om Shaugatya Namahan, Om Satya Namahan, Om Vimala Namahan, Om Vishwahanya Namahan, Om Daridranashanya Namahan, Om Priyadrushkanya Namahan, Om Shantaya Namahan, Om Suklamanya Paraya Namahan, Om Sukya Namahan, Om Bhaskarya Namahan, Om Brahmajya Namahan, Om Vararohaya Namahan, Om Sukraya Namahan, Om Shubhaya Namahan, Om Hirini Prakaraya Namahan, Om Samudradaya Namahan, Om Jayaya Namahan, Om Mangaladevya Namahan, Om Vishnu Sasaya Namahan, Om Vishnupadya Namahan, Om Vasanakshaya Namahan, Om Narayana Samasitaya Namahan, Om Daryadhamsaya Namahan, Om Devya Namahan, Om Sarvaputravanya Namahan, Om Amrutya Namahan, Om Mahakarya Namahan, Om Brahma Vishwakya Namahan, Om Trikarya Sampannaya Namahan, Om Bhuvneshwara Sri Mahalakshmi Devata Namavidam, Parimalapitra Pushpakryami, Om Ramaya Ramabhadraya Ramachandraya Visayam, Raghunathaya Sitaya Pade Namahan, Apadam Bhaktaram Natarvadam Dukaviram Sriram Bhujumyam, Om Sri Ram Ram Ramaya Namahan, Om Ramaputraya Namahan, Om Ramachandraya Namahan, Om Shashanaya Namahan, Om Rajivrajaya Namahan, Om Srimataya Namahan, Om Rajendraya Namahan, Om Raghunavaya Namahan, Om Janaki Vallabhaya Namahan, Om Jayitra Namahan, Om Chitamitra Namahan, Om Janardhana Namahan, Om Vishwamitra Namahan, Om Danta Namahan, Om Sharanatanta Namahan, Om Varipurvara Namahan, Om Vagneya Namahan, Om Satyavajaya Namahan, Om Satyavrata Namahan, Om Satyavrata Namahan, Om Rudra Namahan, Om Siddhartha Namahan, Om Bhusriya Namahan, Om Karatmasya Namahan, Om Vidavanta Namahan, Om Vishwitratya Namahan, Om Bhagavana Namahan, Om Pravetya Namahan, Om Dashakti Namahan, Om Dautraya Namahan, Om Bhadakantaya Namahan, Om Vedanta Namahan, Om Vedatraya Namahan, Om Bhavarogasavesha Namahan, Om Durudaya Namahan, Om Trimurtaya Namahan, Om Trimurtaya Namahan, Om Trimurtaya Namahan, Om Trivikramaya Namahan, Om Lokatraya Namahan, Om Vishaya Namahan, Om Sarveshwaraya Namahan, Om Vivaya Namahan, Om Bhairavadambara Namahan, Om Divya Namahan, Om Akshada Namahan, Om Kaimadhavaya Namahan, Om Madhokshaya Namahan, Om Akshara Namahan, Om Shadva Namahan, Om Anamanya Namahan, Om Varaprada Namahan, Om Vishwambara Namahan, Om Adbhuta Namahan, Om Bhavya Namahan, Om Sri Vishnave Namahan, Om Purushottamaya Namahan, Om Anagastaya Namahan, Om Nagastaya Namahan, Om Suridosya Namahan, Om Sureshwara Namahan, Om Sahasrabhavya Namahan, Om Sarvajya Namahan, Om Sarvasiddhaya Namahan, Om Traya Namahan, Om Brahmanya Namahan, Om Namaskara Namahan, Om Mahayogine Namahan, Om Mahodara Namahan, Om Sugriva Namahan, Om Santaya Namahan,
नमः ओम पुण्योदयाय नमः ओम दयासाराय नमः ओम प्राणोत्तराय नमः ओम स्थितोत्तराय नमः ओम विदुवाय नमः ओम पुरोभाषे नमः ओम राघवाय नमः ओम अनंतगुणवीराय नमः ओम देवतातनोत्तमाय नमः ओम माया मानुष्याय नमः ओम महादेवाय नमः ओम श्रीकृते नमः ओम विदुवाय नमः ओम सवित्राय नमः ओम हरे नमः ओम श्यामांगाय नमः ओम सुंदराय नमः ओम शूराय नमः ओम विदवासे नमः ओम धौत्राय नमः ओम सर्वज्ञानाय नमः ओम यज्ञे नमः ओम जरामणोत्तराय नमः ओम विष्णुत्राय नमः ओम सर्वभूताय नमः ओम परमात्मे नमः ओम परब्रह्मणे नमः ओम सत्याग्रहाय नमः ओम परस्पैर्ये नमः ओम परस्पैर्धाम्ये नमः ओम पराकाशाय नमः ओम परात्पराय नमः ओम परेशाय नमः ओम पारणाय नमः ओम पाराय नमः ओम सर्वदेवात्माय नमः ओम परस्पैर् नमः ओम श्री सीता रामचंद्र देवता नानाविधं परिमलपुष्पाक्षापयामि धूपमाग्रापयामि वनस्पतिर्वेदिके नानागन्धर्वविधम् आर्तदेवानां धूपमाग्रापयामि साक्षात् दीपं दर्शयामि धूपदीपान्तरं नैवेद्यं ददामि ओम भूर्भुवस्वः सदर्शेऽग्निं भक्तं ज्योतियातुं सत्योप्यामि अमृतं श्रीमन्ताब्देवीर्वादं गुणगण गुणोदगणैक कृतचक्राणि ओम प्राणेश्वरं ओम प्राणेश्वरं ओम ज्ञानेश्वरं ओम धनेश्वरं ओम सोमनेश्वरं मज्जोप्यामि अमृतप्यामि स्वरक्षप्यामि मुखे स्मृत्यामि नमः संप्रत्यामि आमुप्यामि अधमंगलनीराजनन्दर्शयामि ओम कृतश्रेष्ठ्याकृतैस्तदां नीराजन्यादत्तङ्गायमगौरवं श्री महादेवताभ्यर्मम् आनन्दकस्वमङ्गलनीराजनन्दर्शयामि रक्षान्धारयं करोमि श्रीमद्रमानमोदितो हरिम् ओम तत्पुरुषायज्ञेव प्रदन्दाय धीमहि तन्नो ज्योतिर्यादौ नारायणज्ञेवाग्रे तन्नो ज्योतिर्यादौ महादेव्यै विद्महे विष्णुतन्नो ज्योतिर्यादौ ओम वज्रनखाय दीक्षांति तन्नो ज्योतिर्यादौ दाशरथ्ने सीता तन्नो ज्योतिर्यादौ जनकपुत्ररावते तन्नो सीता ज्योतिर्यादौ दाशरथ्ने राम तन्नो ज्योतिर्यादौ आंजनेयाग्नेव तन्नो ज्योतिर्यादौ सूर्यपुत्रं तन्नो ज्योतिर्यादौ ईशान सर्वज्ञानामीश्वर सर्वभूतानां ब्रह्मात्मास्वामी असदायुष्य महादेवे देवताभ्युं पुष्पादे नमस्कृत्यामि आत्मरूप्यामि मन पूजा अंतरिक्षप्यामि यशत्यानामोके पूजा क्रियते क्रियाहि स्वामी देवता महादेवता सर्वे देवताभ्यो सुप्रेतो ये तत्सर्व परमेश्वरे परमसिंहंतो मनस्यां श्री महालक्ष्मी देवता दुर्गा चित्रस्वंतो मनस्यां शंकर विदलक्ष्मी देवनागत्र सत्प्रकाशितं धनामयो निर्द्वारं श्री महालक्ष्मी देवता दुर्गा चित्रस्वंतो मनस्यां सत्यासंत विमानस्य गामानं हरि ओम ओम हरि ओम ओम अजम प्रणय जनो विश्वाय स्वाहा ओम नारायण स्वाहा मध्वाय स्वाहा अश्ववृक्षाय ओम गोविंदेश्वराय नमः ओम अश्वधनाय नमः ओम विक्रमाय नमः ओम वामनाय नमः ओम श्रीधराय नमः